Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera akakhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti Saulos Claus Chilima SKC Foundation mawa. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Council of Malawi lati aphunzitsi onse mdziko muno aonetsetse kuti alembetsa mkaundula wa aphunzitsi pasanafike pa 1 April chaka chino. Boma lachenjeza kuti limanga anthu komanso kampani zimene zipitirize kupanga mapepala opyapyala. Monkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati ndachisoni chachikulu ndi imfa ya nkhalakale polutsa mawu komanso kazembe wakale wa dziko lino ku mayiko ena a Lucius Chikuni. Kudzera chomwe chikalata chimene anyumba ya boma atulutsa chati dziko lino lataya munthu amene anathandiza dziko lino pa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo kusunga chikhalidwe. Mtsogoleri wa dziko linoyu pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera akhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti SKC Foundation mawa lachitatu ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Ofalitsa nkhani ku nyumba za boma a Anthony Kasunda atsimikizira nkhani ndipo ati Dr. Chakwera komanso Madam Monica Chakwera akakhala nawo pamwambowu atayitanidwa ndi Madam Mary Chilima amene akutsogolera bungwero. Akasunda akufotokoza. Ndikhoza kutsimikiza kuti wolemekezeka president a dziko lino komanso mayi wa fuko la dziko la Malawi avomera kukakhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe la SKC Foundation. Iwo atalandira kuyitanidwa kuchoka kwa mayi Mary Chilima kuti akufunitsitsa kuti a president komanso mayi wa fuko lino akakhala nawo pamwambo umenewu umene ukachitikire ku BICC lachitatu lino. A president komanso olemekezeka mayi wa fuko lino akuchitenga chimenechi kuyitanidwa kumeneku ndi mayi Chilima ngati chinthu cha ulemu waukulu kwambiri, chifukwa iwo akufunitsitsa kuti akhala pamwambowu ngati mwayi wapadera okatsindika kuti malemu Saulos Chilima ndi chitsanzo chabwino chakudzipereka kutumikira dziko lako munthu, ndipo aliyense akhoza kuvomereza kuti moyo wawo onse Chilima adagwira ntchito zotukula dziko la Malawi. Ndiye a president tikhoza kunena ndithu kuti lachitatu lino akakhala nawo pamwambo umenewu ku BICC pamene analandira kuyitanidwa ndi mayi Mary Chilima. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati bungwe la zaumoyo mayiko ena kumvuma pakati kumwera kwa Africa la ECSA ndilofunika kwambiri polimbana ndi mavuto osiyanasiyana okhudza zaumoyo. Dr. Usi amayankhula mu mzinda wa Lilongwe potsegulira msonkhanowu umene unduna wa zaumoyo wa mderali unalimo. Maiso Chikhadzula ali ndi zambiri mulipotiri. Msonkhano wake namba 74 unabweretsa pamodzi nduna zaumoyo m'mayiko asanu ndi anayi, akuluakulu a ntchito zaumoyo, adindo osiyanasiyana komanso anthu ndi mabungwe ochokera mchigawochi omwe cholinga chake nkugwirana manja pothana mavuto osiyanasiyana zaumoyo omwe mayikowa akumana nawo. Mawu ake potsegulira msonkhanowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi atigwira ntchito limodzi nkofunika kwambiri pothana ndi mavuto osiyanasiyana okhudza ntchito zaumoyo. Mwazina Dr. Usi ayamika nduna zaumoyo m'mayikowa pogwira limodzi ntchito yothandizira anthu a m'mayiko awo. Dr. Usi anati matenda saonamalire choncho nkofunika mayiko adzigwira limodzi ntchito polimbana ndi matenda osiyanasiyana. Iwo anatsindika kufunika kukhala mapulani abwino owunika za mtsogolo pa nkhani yolimbana ndi matenda osiyanasiyana. Mawu ake nduna zaumoyo kuno ku Malawi akhumbiza Kandodo Chiponda apempha mayiko kuti apitirize kugwirana manja polimbana ndi matenda osiyanasiyana. Iwo anatsindika kufunika kuti mayiko ambungweri apitirize kugwirana manja pothandiza kuphunzitsana mwino
ndi ntchito zosiyanasiyana za umoyo. Cholinga chenicheni kumano mene kuti tizikambirana ngati buloko limodzi olo ngati maneighbors tizikambirana kuti nkhani za umoyo ziyenda bwanji m'mayiko mwathu. Inu mudziwa kuti kamakamba nkhani ya matenda saonanso kuti ayi apa boda iyi ndiyotseka ayi zikativota ife akati ku Malawi kolera upezanso ku Zambia kolera ku Tanzania so kolera usonyeza kuti matenda amene amativuta zambiri ku nkhani za umoyo zimakhala zofanana. Chifukwa chake tinabwera pamodzi nkupanga bungwe limenelo limene timati EXA. Bungwe ili linayamba 1974 tukamba pano chino chaka cha 51 chaka chatha tinasangalala kuti takwanitsa zaka 50. Chinanso chimene timalimbikitsana nkhani za maphunziro madokotala athu manesi athu kuti tiphunzitse zina timati ma specialist kwa munthu umwe utakhala nesi koma tifuna kuti mwene iwe ukathandiza anthu odwala kansa ndio umafunika kuphunziranso maphunziro ena apaderadera. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la East Central and Southern Africa Health Community EXA-HC Asibosiso Sebanze anatsindika kufunika kugwirana manja polimbana ndi matenda osiyanasiyana kuphatikizapo chifukwa chachikulu cha TB. Asibanze anati kuyambira bungwe likhazikitsa chaka 1974 bungweli lakhauthanzira kwambiri kuti mayiko adzigwire ntchito limodzi pothana ndi mavuto osiyanasiyana pa ntchito za umoyo. Iwo mwazina atsimikizira anthu a mayiko omwe ali pansi pa bungweli kuti atipitiriza kugwira ntchito yokweza ntchito za umoyo. Bungwe la EXA adalikhazikitsa mcholinga chofuna kulimbikitsa ntchito za umoyo pakati pa mayiko komanso kupereka kuthekera pakati pa anthu ogwira ntchito za umoyo m'mayikowa. Mayiko omwe ali pansi pa bungweli nkuphatikizapo Kenya, Lesotho, Mauritius, Eswatini, the United Republic of Tanzania, Uganda, Zambia, Zimbabwe komanso Malawi. Msonkhanowu ukuyembekeza kuwunika ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo ntchito yopereka kuthekera pakati pa anthu ogwira ntchito za umoyo pa nthawi yomwe kwagwa matenda osiyanasiyana adzidzidzi. Msonkhano wa masiku atatu ukuchitika ndi mutu woti kuyang'ana chitsogolo pamene bungweli lakwanitsa zaka zoposa 50. Mwazina pa msonkhanowu akhazikitsa ndondomeko zomwe bungweli likagwiritsa ntchito kwa zaka 10 zikudzazi mcholinga choti ndondomekozi zikhale mulozo pa ntchito za bungweli mzaka 10 zikudzazi. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Unduna za maphunziro wati pofika pa 1 April chaka chino lamulo ligwira ntchito kwa aphunzitsi onse amene sapezeka mukaundula yemwe bungwe la Teachers Council of Malawi likuchititsa pakadali pano. Modzi mwa akuluakulu ku unduna za maphunziro Professor Golden Msilimba wanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe pamene amafotokozera momwe ntchito yolemba mkaundula komanso kupereka ziphaso kwa aphunzitsi ikuyendera. Pamkumanowu zadziwikanso kuti aphunzitsi ambiri mdziko muno sakutha kugwiritsa ntchito njira zamakono zofalitsira mauthenga za ICT. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Pa msonkhanowu akuluakuluwa anafotokoza kuti aphunzitsi 93,000 amsukulu za mmera mpoyamba, primary, secondary komanso ophunzitsa aphunzitsi ndomwe akufuna kulembetsa mukaundula wa aphunzitsi pomwe 42,000 akufuna ziphaso. Pa omwe akufuna kulembetsa mukaundulawa 56,000 akufuna achite izi pogwiritsa ntchito mapepala pomwe 37,000 alembetsa kudzera pa makina a internet. Kumbali ya ziphaso aphunzitsi 28,000 akuti akufuna kugwiritsa ntchito mapepala pomwe 13,000 agwiritsa ntchito internet. Malinga ndi akuluakuluwa kuchuluka kwa omwe akulembetsa pa mapepala kwagulitsa ntchito ya bungweli. Iwo ati izi zili chomwechi kamba kuti aphunzitsi ambiri a primary omwe anaphunzira zaka zambuyomu sakudziwa kugwiritsa ntchito ndondomeko za luso la makono la makompyuta. Komabe mkulu wa Teachers Council of Malawi Grace Mphanda Mkoko wati ali ndi chiyembekezo kuti akwaniritsa kufikira aphunzitsi onse omwe akufuna izi mu nthawi yake. Nkhani yolowetsa mayina wa mkaundula uyuyu sinde kuti ikuchita kusowa kompyuta yeniyeni koma ngakhale ma smartphone kotero kuti ambiri akugwiritsa ndithu ma smartphone koma vuto ndilonena kuti foni yomwe ina timatha kukhala nayo koma osadziwanso kuti itha kupanga izi ndi izi koma tinawaphunzitsa anazindikira ndithu kuti ndi chinthu chapafupi kwambiri kugwiritsa ntchito foni yawo yomwe osati kuti apeze kuti pamene pali kompyuta ndipati ayi. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna za maphunziro Professor Golden Msilimba wati undunawu uchilimika kuphunzitsa aphunzitsiwa za luso la makono kuti athe kuthandiza aphunzitsi omwe sakutha kugwiritsa ntchito
njira zamakonozi. Ndi njira ziwiri zimene tikupanga kata ministry yoyambirira tili ndi amene timatcha kuti mazemiso ndi anthu a ICT amene ali pa zone not pa district, so akupanga manage mwina masukulu 10 15 awonda amene akumayenda mu schools kumathandizira aziphunzitsi aja kuti apange register. Komanso yachiwiri tili ndalama zapadera zimene tikuthandiza aphunzitsi through ma CPD kuti aphunzire za computer, so tikupata kuti over time ambiri betika kuti athandiza ndithu. Bungwe la Teachers Council of Malawi lalimbikitsa aphunzitsi kuti ayesetse kulembetsa mukaundulayu komanso kutenga ziphasozi ntchito iyi isanathe pa 15 Februwale chaka chino. Bungwe lidapemphanso aphunzitsiwa kuti atsimikizire mayina awo mukaundulayu pasanadutse pa 15 March poti ati mndandanda wa kaundulayu ausindikiza pa 31 mwezi wa mawa. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Boma laletsa kugwiritsa ntchito mapulastiki opyapyala kuyambira lolemba sabata ino. Izi zikutsatira chigamulo cha bwalo la milandu chimene chinanena kuti odandaula pa nkhani amangogwiritsa ntchito khoti molakwika. Mlembi wamkulu mu nduna wa zachilengedwe Ayusufu Mkungula wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani ofotokozera momwe ndondomeko yoyamba kugwiritsa ntchito chigamulochi iyendere. Margaret Mapando wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe, mlembi mu nduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Ayusufu Mkungula anati kupanga komanso kugulitsa mapulastiki opyapyala ndi mlandu ndipo amene apezeka kuchita izi adzilandira chilango choyenera mlanduwu. Amkungula ati undunawo pamodzi ndi bungwe la Malawi Environment Protection Authority MEPA akhala kuchita kauniuni komanso kudziwitsa anthu zakuipa kugwiritsa ntchito mapulastiki opyapyala. Amene apezeke ndithu alandira zilango zosiyanasiyana. Pali zilango monga ngati munthu ndithu akapezeka olakwa kupita ndithu kundende ukagwira ntchito yakalavulakaka ndithu mwina kuyambira mwezi 3 mapita kutsogoloko malingana ndi mmene mlanduwo ulili. Komanso pali zilango zina zimene ifeyo timayesesa kuti mwina ngati ndi amene mwina akugulitsa zinthu kapena amene akupanga kaya ndi factory kaya ndi kampaniyo titseke kuti isagwirenso ntchito malamulo amalola ndithu. Ngakhale mwina kulandaso zipangizo zopangira zinthuzo, ngakhale mwina kulandaso mapepala opyapyalawo amene wapezeka nawo kuti zachilengedwe zisamalike. Mkulu wa bungwe la Malawi Environment Protection Authority MEPA Dr. Wilfred Kadewa wati bungwe la MEPA ligwira ntchito ndi mabungwe okhudzidwa ndi cholinga choti azipereka mauthenga okhudza kuipa kogwiritsa ntchito mapulastiki opyapyala omwe akuti amaononga chilengedwe. Akadewa alimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzigwiritsa ntchito zikwama zonyamulira katundu kapena mapepala omwe saononga chilengedwe. Message yomwe tikupereka pakali pano kuti anthu adziwe kuti kwachitikanji ku Malawi kuno koma nkhani inayambira pakale pa 2015 pakhala pakuyikidwa zosindikiza mu newspaper komanso ma radios kuyambira kumbuyoko ndipo zimene zipitirira kuti amalawi adziwe kuti kuchitika chani komanso kuti adziwe kuti udindo wawo ndi otani. Izi zipitirira kudzeranso ku masukulu kuti aphunzitsidwe azidziwa kuti udindo wawo ndi otani pa nkhani yomwe tikukambayi. Boma linaletsa kupanga komanso kugulitsa mapulastiki opyapyala mchaka cha 2015 koma makampani ena omwe amapanga mapulastikiwa anatenga chiletso ku bwalo la milandu zomwe akuti zachititsa kuti kukhazikitsidwa kwa lamuloli kuchedwe. Margaret Mapando, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tiye tionenso mitu yake. President Chakwera akakhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti Saulos Claus Chilima SKC Foundation mawa. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Council of Malawi lati aphunzitsi onse mdziko muno aonetsetse kuti alembetsa mkaundula wa aphunzitsi pasanafike pa 1 April chaka chino. Boma lachenjeza kuti limanga anthu komanso kampani zimene zipitirize kupanga mapepala opyapyala. Popitiyani nkhanizi, membala wa chipani cha Malawi Congress MCP ku chigawo cha kumpoto a Abraham Mwakawa apempha anthu mdziko muno kuti adzasankhe mtsogoleri wa chipani cha MCP Dr. Lazarus Chakwera pa chisankho chimene chichitike chaka chino. Amakwawa
anena izi pa msonkhano umene komiti ya chipani cha MCP ya boma la Karonga inakonza. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Anthu ambiri anakhamukira ku msonkhano omwe komiti ya chipani cha Malawi Congress ya mboma la Karonga inachititsa pa maofesi ake ambomali. Mmodzi mwa mamembala a chipanichi ku komiti ya kuchigawo cha kumpoto Abraham Mwakhwala anati President Chakwera apatsidwe nthawi yolamuliranso dziko lino zaka zisanu zikubwerazi ndi cholinga choti akwaniritse ndondomeko zonse zachitukuko zomwe ali nazo. Amwakhwala anatinso Amalawi atengerepo phunziro momwe amachitira anthu a mdziko la Tanzania pomwe amangosankha utsogoleri wa chipani cha Chama cha Mapinduzi zomwe zathandiza kutukula mwansanga dziko la Tanzania. Hanya ikulu ndiyoti kumasinda ma president ifenga kunoko sinoona ngati mina ndi chinthu chimodzi cha nzeru kwambiri pa nthawi imene tilipo pano Malawi. Malawi panopo dama tasinda ma president maphungu nthawi itali kwambiri tenge example imodzi kuti feti mapita pa Tanzania kumbe pano kwati kumene kuzane ku Tanzania kumene kuja kuli Chama cha Mapinduzi iwo acha samasintha ngati boma pamene chaya koma ngosinda mina president after 10 years nezi message nimeona kuti titengeko example imene kuti kwa kumene kumene economy yake itakusakaziki koma kusinda maboma wao niona ngati ndifuta likulu kwambiri mmalayo. Wapa mpando wa komiti ya chipanichi mboma la Karonga a Emmanuel Nkhoma analimbikitsa anthu abomali ndela chitipa kuti azikondana. A state president nao mtima wao ngati wa akyungu tikamakumana nda president imene amatituma kuti mukamapita matisi choyambirira ndi bata ndi mtendere ndizikaonesesa umauza anthu zipololo yayi. Pakadali pano Ankhoma ati chipani cha MCP chizachititsa chisankho cha chipulula cha aphungu a ku nyumba ya malamulo ku madera a Rufiria, Karonga Township ndi pakati pa boma la Karonga mu mwezi wa March chaka chino. Ludovico Nyirenda, MBC Karonga. Mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day Adventist ku chigawo chakumwera cha Africa, Mbusa Harrington Akombwa walangiza akhristu a mpingowu kuti adzikhala odzichepetsa komanso olimbikira ntchito ngati njira imodzi yotukulira mpingowu komanso dziko. Mbusa Akombwa yemwe amakhala mdziko la South Africa amalankhula izi atende alikulu la mpingowu kumwera chakummawa. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula atayendera zina mwa ntchito zomwe likulu la mpingowu likugwira ku chigawo chakumwera chakummawa kwa mpingowu, Mbusa Akombwa analangiza otsatira mpingowu kuti atengere chitsanzo cha atumiki awiri a Mulungu, Mose ndi Yoswa, omwe anati anatumikira Mulungu mozipereka. Mbusayo analangizanso akhristu a mpingowu kuti azigwira ntchito molimbika, makamaka poonetsetsa kuti akutukula manja awo komanso dziko. Ndipo mawu ake mkulu wa mpingo wa SDA kuno ku Malawi, Mbusa Tony Nyirenda, anati kubwera kwa Mbusa Akombwa kwalimbikitsa nthumwi za mpingowu ku uzimu komanso kuthupi. Ndalimbikitsidwa kwambiri mu njira yonena kuti watilimbikitsa mtsogoleri wathuyu kuti tikhale tikuyembekeza kubwera kwa Yesu, tikhale tikugwirizana, koma chachikulu tigwire ntchito yakulalikira uthenga wabwino modzipereka kupulumutsa miyoyo kuti anthu ambiri abwere kwa Yesu Khristu akhale kukonzekera kuti adzamulandira pamene Yesu autulukira m'mitambo yakumwamba. Ndiye tonsefe monga Khristu kunoko ku Malawi talimbikitsidwa kwambiri chifukwa chakubwera kwa mlendo amene. Mbusa Akombwa anayenderanso sukulu ya ukachenjede ya Malamulo Sekondari komanso chipatala zomwe anati zikusintha miyoyo ya anthu mu njira zosiyanasiyana. Mbusa Harrington Akombwa ali pa ulendo wa masiku 10 wa kuno ku Malawi ndipo akhala akuyendera akhristu osiyanasiyana a mpingowu komanso ntchito zomwe mpingowu ukugwira kuno ku Malawi. Chaka chatha mpingo wa SDA ku chigawo chakumwera unagawa patatu nthambi za mpingowu, ndipo dera la kumwera chakummawa cha mpingowu ndi nthambi ya mpingowu yoyima pa yokha. Chisomo break, MBC Blantyre. Mpingo wa Beraka Assemblies of God mu mzinda wa Blantyre wapempha Malawi kuti akhale ndi chikhulupiriro mwa Mulungu ponena kuti izi ndi zothandiza kuti dziko lino lidutse ndi kupirira mavuto osiyanasiyana. Mkulu wa mpingowu a Chris Suya
ndiye wanena izi pamene mpingowu umakhazikitsa mutu wa chaka chatsopano cha 2025 kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre. Ankhani ndionena kuti tikagwira chikhulupiriro ndikugwira manja athu zimene Mulungu anawalonjeza. Chifukwa Mulungu analonjeza kuti ndidzadalitsa ntchito za manja ako. Kaya kutachitika chani koma chichoka Mulungu sadzasintha. Chodalitsa ntchito za manja athu. Ndiye ife tidzigwira ntchito ndi manja athu, kaya ndi kumudzi kaya ndi kutawuni, kaya ndi mdzikomo amene alembedwa ntchito, amene akupanga ma business, aliyense yangugwira zinthu zimene amapanga zomolimbikira. Tikatero Mulungu atidalitsa, tipambana. Sizikhalanso kuti dziko likaya kuchitika chani, kaya wina wanena chani, kaya wina wapanga chani. Koma aliyense amene akugwira ntchito, kugwiritsa ntchito mwayi umene Mulungu ampatsa, Mulungu alemekeza chimene analonjeza ndipo atichitira m'miyoyo yathu. Tipambana, tikhala ndi mtendere. Ngakhale ena achita mantha ndi zisankho zimene zili chaka chino kuti mwina anthu akhapana, mwina anthu amenyana, mwina anthu aotcherana nyumba, ayi zimenezo sizichitika ayi. Mulungu atithandiza, chiyembekezo chilipo, dziko ili la mtendere. Mukhala mtendere bwinobwino, tikakhala nacho chikhulupiriro choti Yehova ali ndi ife, palibe. Tikukhala mu nyengo zovuta, nyengo zokhambitsa, zachuma sizikuyenda bwino dziko lonse lapansi. Kumalawi kuno tsiku ndi tsiku katundu akukwera, anthu amba kuti achiyembekezo, anthu alibenso chiyembekezo, akumaona kuti athinga papa basi tathedwa tatha. Komano kudzera mutu umene takhazikitsa tsiku la lero ndi zolimbikitsa kwambiri kuti anthu chiyembekezo tsopano chiyamba kubwera, kuti akhulupirire Mulungu ngakhale nyengo zitavuta motani, komabe adalire pa dzina la Mulungu ndipo zinthu zizayenda bwino. Munkhani za masewero, Group Village Headman Chirobwe ya mu mzinda wa Blantyre lolemba inatsogolera timu ya mpira wa miyendo ya mderali ya Chirobwe United pamwambo obyala mitengo 1000 ya mbawa mu phiri la Soche. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Mwambowu unachitika mogwirizana ndi bungwe la Soche Mountain Conservation Trust. Poyankhula pa mwambowu, mfumu Chirobwe inayamikira timuyi pa chiganizochi chomwe cholinga chake ndi kubwezeretsa chilengedwe mphirimu. Iyo inati izi zitha kuchepetsa ngozi za madzi osefukira mderali. Ineyo ndikufuna ndiyamikire kwambiri timu imeneyo ya Chirobwe United. Chifukwa chonena kuti tili ndi matimu ena m'Malawi munomo amene ali matimu akuluakulu amene akulephera kupanga amene apanga Chirobwe United. Ndiye funda apemphenso matimu ngati amene ali m'Malawi muno matimu akuluakulu kuti atengere chisanso chimene apanga Chirobwe United. Chifukwa zimene zimafunikira ma initiative amene wawa ndiofunika kwambiri kwa basi ngati matimu aku Malawi kuno aonesa chisanso chabwino kwambiri. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a timuyi a Jacob Kanjirawaya anati achita izi ngati njira imodzi yobwezeretsa ulemu ku derali kamba kathandizo lomwe anthu amapereka ku timuyi. Ngati njira imodzi yobwezera ulemu umene komene timatipatsa, tinaona kuti ndichanzere ku bwanji titapanga ka initiative kuti tikadzale mitengo ku phiri la Soche. Kwa tinaona kuti kudzala mitengo sikuthandiza ife ngati timu koma kuthandiza tonse ngati community. Initially tinali ndi plan yodzala mitengo 700 koma mkatikati mwa chikonzero chathu akufuna kwabwino enanso anazati kuonjezera mitengo 300, so pamodzi lero tikudzala mitengo 1000. Chaka chatha Chirobwe United inatenga ukatswiri wa ligi ya Division 1 ya mchigawo chakumwera, ndipo chaka chino isewera mu ligi yaikulu mchigawochi ya Premier Division. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. President Chakwera akakhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti Saulos Claus Chilima SKC Foundation mawa. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Council of Malawi lati aphunzitsi onse mdziko muno aonetsetse kuti alembetsa mkaundula wa aphunzitsi pasanafike pa 1 April chaka chino. Boma lachenjeza kuti limanga anthu komanso kampani zimene zipitirize kupanga mapepala opyapyala. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, makoma nonse. Proof of 10,000
1,000 kilometers walked to school and back. Proof of 3 beautiful kids born safely. Proof of standing for a stronger tomorrow. There's resilience in you. That's why Protex's breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural defenses. Protex, strength from within. Mverani masewero afa pkona pa MBC Radio 1 lachitatu lilonse nthawi ya 4:45 madzulo komanso lachisanu nthawi ya 5:30 madzulo. Pa MBC TV mapulogalamuwa adzikufika lachitatu nthawi ya 5:05 komanso loweruka nthawi ya 11 koloko mma